Takkung San Pya Lawk, Myitkyina mare na, Salang Francis Nbang mungdoi a ga san hpe htai ya na nngai. Ga san, nambat langai, Hkrismat lachyum hte Hkrismat a ga si a lachyum hpe mung chye mayu ai. Nambat lahkawng ngu na hta, Hkrismat poi hpe December shata 25 ya shani hpa majaw sha-ang na galaw ai kun? Ngwipyaw simsa kabu gara Hkrismat rai u ga, yawng hpe shakram akyu hpyi ya lu nngai. Hkrismat ngu ya ga lachyum hpe kadun dik ai hku tsun ga nga yang, hkye la ai Madu Yesu Hkristu Karai a Kasha shinggyim masha tai wa ai shangai nhtoi poi rai nga ai. Shinggyim masha hte Karai Kasang jinghku bai hku ai shani rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3, daw kaji 16 kaw na 17 hta e, Kawa Karai Kasang gaw mungkan ga hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai, anhte a hkye la ai Madu Yesu Hkristu hpe shangun dat ai, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe shinggyim masha ni asan apra dan dan leng leng mu la hkam la lu ai, chyeju ningsang hkam la lu ai shani hpe mung ngu mayu ai rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 1 hta, Karai Kasang gaw moi chyaloi nhtoi kaw nna hkye la ai Madu Yesu Hkristu hpe shangun dat na lam hte seng nna, jau tau nau nna, prat mi hte prat mi tsun shana da sai rai nga ai. Karai Kasang a mungga ngu ai nga ai. Dai mungga gaw Kawa Karai Kasang hte rau rai nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang nan rai nga ai. Dai mungga gaw shinggyim masha hpe hkye la na matu shinggyim masha hkum shan sa dagraw la ai. Chyoi pra ai nu Mari a hkritung e masha tai wa sai. Karai Kasang gaw shinggyim masha tai wa ai gaw Hkrismat a lachyum madung rai nga ai. Hpa majaw anhte ni shaning shagu Hkrismat poi galaw nga ai i? Anhte shinggyim masha ni hkye la ai Madu Yesu Hkristu hpe galoi mung ra kadawn nga ai rai nga ai majaw, Hkrismat poi hpe n hprai ai sha, anhte shaning shagu galaw nga ga ai rai nga ai. Dai Madu hpe galoi mung aten shagu chyeju dum ra nga ai hpe shadum ya ai lam mung rai nga ai. Roma masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 8 hta, Karai Kasang gaw shi a tsawra ai lam hpe Madu Hkristu hta asan sha madun dan nga ai lam hpe tsun tawn da ai. Shi a tsawra ai myit hpe anhte mara kata e lup rawng jam jau nga ai madang hta anhte hpe madun dan sai rai nga ai. English ga hkum rai nga ai Hkrismat hpe Christ, Madu Yesu Hkristu ngu ai ga hkum hte Mass, masha, uhpung wunawng ngu ai ga hkum lahkawng hpe gumhpawn tawn da ai ga hkum ga si rai nga ai. Hkristu ngu ai Madu Yesu Hkristu bai Mass ngu ai ga lachyum gaw shawa masha kahkyin ginlung nga ai, daw jau ai magam bungli hta rau shachyen shaja ai ngu ai lachyum shapraw lu nga ai. Dai majaw, Hkrismat ngu ai a lachyum gaw Madu Yesu Hkristu a hkye la ai a magam bungli hpe anhte a kahpu kanau ni hpe daw jaw daw ya ai magam bungli hta shang lawm ai magam bungli ngu na mung anhte tsun lu ga ai, lachyum shapraw lu ga ai. Hkye la ai Madu Yesu Hkristu hte shinggyim masha ni kahkyin ginlung langai sha tai wa ai. Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hte shinggyim masha hkrum matut langai sha tai wa ai lam mung rai nga ai. Karai Kasang masha tai wa ai zawn, shinggyim masha ni mung Karai Kasang Madu Yesu Hkristu a daw shan ni tai wa ai. Karai Kasang hte shinggyim masha jinghku bai hku lu ai, ndai lachyum ni hpe shapraw lu nga ai. Luka laika daw kaba 2 daw kaji 14 hta e, lamu e grai wa kaw hpung shingkang ga ntsa e mung shi sharawng awng ai ni yawng hta ngwipyaw ai gaw, simsa ai gaw nga nga u ga, nga nna Madu Yesu Hkristu shangai wa ai shaloi, lamu kasa ni mahkawn ai yu ngwi nsen gaw, mungkan ting hta ngwipyaw simsa shaman ai chyeju hpe jaw ya na matu, Madu Yesu Hkristu masha tai wa ai lam hpe lachyum shapru ai lam mung rai nga ai. Nambat lahkawng ga san ngu na hta, Hkrismat poi hpe e December shata 25 ya shani galaw ai lam hte seng nna tsun dan mayu ai gaw, nawku hpung a labau hta shawng nnan lang December shata 25 ya shani Hkrismat poi hpe galaw ai gaw, AD 336 ning Roma hkawhkam Constantine a prat hta rai nga ai. Sara byin Julius langai gaw December 25 ya shani Hkrismat poi hpe galaw na matu mungkan ting e nga ai Catholic hpung masha ni yawng hpe ndau shana masat ya sai rai nga ai. Catholic nawku hpung gaw Chyoi pra ai nu Maria hpe lamu kasa Gabriel a sa shana ai poi English ga hte rai yang, Annunciation ngu ai, sa du kawan ai poi hpe mat shata 25 ya shani galaw ga ai. Madu Yesu Hkristu gaw dai shani kaw nna Chyoi Pra ai Nu Mari a kan shangwang hkritung hta chyoi pra na um na sin sa rawng nga sai rai nga ai. Dai mat shata 25 ya kaw nna December shata 25 ya du hkra rai yang, Madu Yesu Hkristu gaw Chyoi Pra ai Nu Mari a kan shangwang e, hkritung e, shata 9 tup rawng nga sai rai nga ai. Shata 10 ngu na hta shangai wa sai. Shinggyim masha a shingra tara hte maren, shata 9 kanu a hkritung kan shangwang e rawng nga nna, shata 10 ngu na hta shangai ai lam hpe hkap la hkan sai lam mung rai nga ai. Dai majaw, shingra tara hte maren nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw Chyoi Pra ai Nu Mari a hkritung hkriwang kan shangwang e shata 9 na um na sin nna, shata 10 ngu na hta shangai wa sai rai nga ai. Dai shangai ang ai shani gaw December shata 25 ya rai nga ai. Madu Yesu Hkristu shangai wa ai shaloi, kashung ta, numri hkrat, hkyen hkrat, grai katsi ai ten re ai hpe mung, labau sawk sagawn ai ni tang madun da ma ai. Madu Yesu Hkristu shangai wa ai shara, Betlehem mare mung, Israel mungdan Middle East ngu ai shara hta na langai mi rai nga ai. Asha dan kata kaw rai nga ai, December hte January shata hta ndai buga ni hta kashung dik ai ten ngu na mung masat tawn da ma ai. Luka laika daw kaba 2, daw kaji 8 kaw na 20 du hkra, Karai Kasang a lamu kasa ni wunawng wuwa kaba yu hkrat wa nna, mahkawn mangwi hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ma ai. Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe sagu bainam rem sha ai masha ni hpe sa shana ya ai. Sagu bainam rem sha ai masha ni, Karai Kasang a Kasha masha tai wa ai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe lamu kasa ni e shana ya ai hte, dai kabu gara shiga hpe hkap la lu ma ai. Betlehem mare de sagu rem ni rawt sa nna, Ma Yesu hpe sa nawku ma ai sumpan ahpraw hte kumbat da nna, wa kang kata na yi hku ntsa e Ma Yesu hpe mara tawn da ai hpe mung mu lu ma ai, sa nawku ma ai. Dai ahkying aten ladaw gaw kashung ta rai nga ai hpe labau laika ni hkan mu lu nga ga ai. Dai majaw, kashung dik ai aten, katsi dik ai aten hpe myit la nna, December shata 25 ya ngu nna Hkrismat poi hpe masat la ai lam hpe mung tsun tawn da nga ma ai. December shata 25 ya shani hpe Hkrismat poi nhtoi masat ai kaga lam langai mung naw nga mali ai. Roma hkawhkam Constantine gaw Hkristan tai wa ai. Shi a shawng de na Roma hkawhkam ni gaw tara maigan jan nat hpara ni hpe nawku ma ai. Jan nat hpara ni a poi hpe December 25 ya shani galaw ma ai mabyin gaw ndai hku rai nga ai. Jun shata 21 ya hte 22 ya kaw nna, shani galu dik ai kaw nna, shani gadun ai maga de bai yawng mat wa ai. Shana nsin law wa ai ngu ai lachyum rai nga ai. December 23 ya hte 24 ya gaw, shani gadun dik ai, nhtoi gadun dik ai aten ahkying rai nga ai. Jun shata 23 ya kaw nna, jan a nhtoi hpe hkam la lu ai aten, lani hte lani yawm mat wa ai, n law mat wa ai, jan a nhtoi n-gun atsam, lani hte lani grau grau yawm mat wa ai shaloi, hpang jahtum, December shata 23, 24 du ai hte 25 ya ngu na hta jan hpung shingkang bai rawt wa na, nhtoi galu ai de bai lani hte lani rawt mat wa ai rai nga ai. Jan rawt ai ngu na mung anhte tsun ga ai. Jan nhtoi hpe hkam la lu ai aten lani hte lani bai jat wa ai. Roma hkawhkam ni gaw dai jan nhtoi bai rawt wa ai shani hpe Solis Invictus, Sol Invictus, jan a awng padang poi shani ngu na masat ai. Roma hkawhkam mungdan ting Catholic Hkristan hpung masha ni tai wa ai shaloi gaw, ndai jan awng padang poi shani hpe Hkrismat poi hpe galaw hpang sai rai nga ai. Dai jan awng padang poi shani gaw Hkrismat poi December shata 25 ya rai mat wa sai. Anhte a hkye la ai Madu Yesu Hkristu gaw nhtoi majing hte nhtoi nan rai nga ai hpe ndai mabyin hku nna madun dan ai lam mung rai nga ai. Madu Yesu Hkristu galaw ai gara shata e nhtoi gade ya shani e shangai wa ai hpe kadai mung hkrak n matsing da ai lam hpe tsun tawn da ma ai. Mai byin dik ai shata ninghtoi shaning ni hpe la nna, Hkrismat poi hpe Madu Yesu Hkristu a shangai wa ai poi hpe galaw nga ga ai. Ahkyak dik ai gaw, hkye la ai Madu Yesu Hkristu shinggyim masha tai wa nna, anhte hpe hkye la na matu du sa ai shangai wa ai lam rai nga ai. Shi shangai wa ai a marang e, Karai Kasang hte anhte jinghku hku lu ai, Karai Kasang a amyu masha ni bai tai wa ai. Karai Kasang a amyu masha ni tai wa ai anhte langai hpra gaw, langai hte langai tsawra hkungga manu shadan nna, Madu Yesu Hkristu hta daw jau na matu, Hkrismat poi galaw nga ga ai hpe mung myit dum shangun nga ai. Ndai hte hte, Salang Francis Nbang mungdoi a ga san hpe htai dat ya lu nngai. Yawng a ntsa e Madu Yesu Hkristu shangai wa ai chyeju, ngwipyaw simsa ai Hkrismat chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Merry Christmas. Wunpawng numsha ni a ninghkaw jan, nsin kata htoi hkra nan ya sai, tengman lam hpe magap ta n mai, nhtoi hta e yawng dan pru na ra.